Tá mise a géirí má Paraisiút héine Triail. Ceann a d'fhéadfadh tusa a dhéanamh sa bhaile chomh maith. Seo na rudaí a theastáil, napcíní páipéir, cupán pláisteach, shrang, gramáin, ribbín, sisúr, agus bréagáin bheoga. Má sé go napcín. Bhí cuaramach anas nach strócaí sé. Tá mise chun na gramáin a chur air. Agus, nuair atá tú sásta leis, an big bunas ciúnaigh. Is féidir an cupán a bhaisiú chomh maith. Tá mise chun ribbín a chur ar an gceann seo chomh maith. Anois, gur ceithre físa sringe. Tá cófada le taobh an napcín agus leat sin arís. Sin físa amháin. Ceangal shrang le gach cúine den napcín. Ní gá ach le snáim himplí. Tóir na shranga le chéile agus ceangal le snáimíd. Bhí cinnte go bhfuil siad fós ar chomhád. Fág arabal beag sringe in níon na snáime. Tá mé chun hairbal seo a ghramú le taobhastigh an chupáin le tape. Bíag na písaí sringe gramatha ar chomhád ó na chéile. Tá mé sásta le sin, agus tá an treoir beag seo sásta dul isteach ann. Ach tá an duine sin a géirí a Paraisiút hain, déanamh mé ceann dó. Anois tá ceithre físa sringe ag teastáil, agus ní gá ach iad a cheangailt leis na cúnaí. Agus ceanglaigh mé an duine beag leis. Tá sé sin sásta go bhfuil a Paraisiút hain aige. Anois caithfidh na Paraisiút a thástáil. Béir ar leor napcín agus scaoil leis ó airde. Agus feic, fiú le Paraisiút siimplí déanta as napcín, feic an muid go mhuilíonn sé an titim. Tarnaíonn dain tarraingt an Paraisiút síos, ach bíonn frotiocht air nó cúil tarraingt dá bhrú suas. Ach chunas mar atá ag éirí le céilean agus féilean. Tá Paraisiút níos casta le teastáil acu, ceann atá ceangailte le rock aid.